Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Чи лайӑх вӗрентекенсене тата шкулсене икҫӗршер пин тенкӗ. Министрсен кабинечӗ конкурссенче палӑрнисене чыслама укҫа-тенкӗ уйӑрма йышӑнчӗ. Оратор, артист, журналист республикӑри лагерьсенче профильлӗ сменӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Бизнеса ҫул уҫӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем предпринимательлӗхе аталантармалли майсене тишкереҫҫӗ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей премьер-министрӗн йышӑнӑвӗпе паллаштарчӗ. Внешэкономбанкӑн сӑнав канашне кредит илме хушнӑ. Унпа Шупашкарти трактор заводне йывӑр лару-тӑруран кӑларма тӗллев лартнӑ. Малашне предприятин активӗсене вара патшалӑх харпӑрлӑхне куҫарӗҫ. Ларура пенси ыйтӑвне те хускатрӗҫ. Ҫӗршыври экономикӑра лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те пенсин иккӗмӗш индексацине тума палӑртнӑ. Ӑна укҫан пӗр хутчен парӗҫ. Вӑл 5000-пе танлашӗ. Укҫа-тенке пенсионерсем 2017-мӗш ҫулта кӑрлач уйӑхӗнче илӗҫ. Ӑна валли хыснаран 200 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Регион бюджетӗнчен вара республикӑра ирттернӗ тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтернӗ педагогсемпе шкулсем валли укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӑл шутра чи лайӑх педагог-психолога, социаллӑ педагога, класс ертӳҫине тата воспитателе чыслӗҫ. 20 пӗлӳ ҫурчӗ 200 пин тенкӗ илӗ. 30 педагога ҫирӗмшер пин тенкӗпе хавхалантарӗҫ. Чи ӑста вунӑ вӗрентекене икҫӗршер пин тенкӗпе. Хӑмла ӳстерекенсене патшалӑхран пулӑшу кӳрессине те пӑхса тухрӗҫ. Ларура пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене те ҫирӗплетрӗҫ. Иккӗмӗш кварталта вӑл 59 тенкӗ ӳснӗ. Кунта чи малтанах апат-ҫимӗҫ хакӗсем ӳсни витӗм кӳнӗ. Ҫавӑнпа та халӗ потребитель карҫинккине пӑхса тухмалла. Унӑн тытӑмне виҫӗ ҫул каялла йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ потребитель карҫинккине ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр хут пӑхса тухмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Шупашкарта иккӗмӗш кун Раҫҫей Патшалӑх Думин вӗрентӳ комитечӗн председателӗ Вячеслав Никонов ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерет. Паян вӑл Шупашкарти травматологипе эндопротезировани центрӗнче пулчӗ. Вячеслав Никонов больница пӳлӗмӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунта ҫӗнӗ йышши оборудовани пациентсене пахалӑхлӑ пулӑшу илме май парать. Компьютерсемпе техника больницӑра сипленекенсен пурнӑҫне те хӑтлӑрах тума пулӑшать. Калӑпӑр, баннерсем кунти операцисем пирки пӗлме май параҫҫӗ. Паян кунта ултӑ операци залӗ. Кашнинче куллен ҫичӗ-сакӑр операци тӑваҫҫӗ. Электронлӑ регистратура черетсенчен хӑтӑлма пулӑшать. Чирлисем мӗнпур пулӑшӑва пӗр вырӑнта илме пултараҫҫӗ. Анализсем параҫҫӗ, тухтӑрпа канашлаҫҫӗ, операци туса реабилитаци тухаҫҫӗ. Аслисене ытларах чухне шӑмӑ сыпписене улӑштараҫҫӗ. Кунта мӗнпур сыпӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Пӗчӗккисем ытларах нерв тытӑмӗн параличӗпе аптӑракансем. Ытти регионтан килекенсем те йышлӑ кунта. Вячеслав Никонов больница ӗҫченӗсемпе те тӗл пулчӗ. Вӗсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Сергей Адушкин. Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗчӗк предприятисене аталанма майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче пушанса юлнӑ цехсем ҫӗнӗ хӑватпа ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесӑн малашлӑхне сӳтсе явма паян Ҫӗнӗ Шупашкарсем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантармалли чи меллӗ вырӑнсенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ. Спутник хулан пӗтӗм лаптӑкӗн 60 процентне промышленноҫ предприятийӗсем йышӑнаҫҫӗ. 20 ҫул каяллахи ҫӑмӑл мар саманара цехсем пушанса юлнӑ пулсан, паян малашлӑха курса тӗплӗн ӗҫлекен усламҫӑсем нумайланса пыраҫҫӗ кунта. Чӑваш Республикин предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнӗ Шупашкарта промышленноҫ лапамӗсем ҫителӗклӗ, мӗнпур коммуникаци ал айӗнче. Аренда хакӗ те пысӑках мар. Ҫавна кура тухӑҫлӑ ӗҫлекен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ производство линийӗсем хута каяҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Шупашкарти ломбардран ылтӑн ҫаратнӑ ҫынсене тытса чарнӑ. Ку тӗслӗх уйӑх пуҫламӑшӗнче пулнӑ. Преступлени тӑвакансем иккӗн пулнӑ. Пӗри ломбардри чи хаклӑ ылтӑн япалана тӑхӑнса пӑхнӑ, тепри ҫак вӑхӑтра алӑка хупса хурасран хурал тӑнӑ. Япаласене тӑхӑнса пӑхаканни кӗтмен-туман ҫӗртен ломбардран тухса тарнӑ. Полици органӗсем урамри видеокамерӑсене тишкерсен вӑрӑсем хула тӑрӑх арендӑна илнӗ машинӑпа ҫӳренине ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑн пек вӗсем Дагестан Республикинче тата Тюмень облаҫӗнче пурӑнакан ҫынсем ҫине тухнӑ. Шырав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн вӑрӑсене Владимир хулинче тытнӑ. Вӗсем ытти хулара та ҫак схемӑпа ҫаратнӑ иккен. Екатеринбургра, Ӗпхӳре, Пермьра, Чӗмпӗрте, Самарта ӗҫленӗ. Вӗсене Шупашкара илсе килнӗ, уголовлӑ ӗҫ пуҫланӑ. Айӑпланакансене ҫичӗ ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Лагерьсенчи юлашки тӑваттӑмӗш смена. Ытларах ҫӗрте вӑл профильлӗ. Лидер ТВ телекомпани ҫакӑн пек ятпа «Бригантин» лагерьте черетлӗ смена уҫӑлчӗ. Кунта канакансен вӑхӑчӗ савӑнӑҫлӑ та кӑсӑклӑ иртет. Оратор ӑсталӑхне алла илме, сцена ҫине хӑрамасӑр тухса калаҫма, журналист профессийӗ пирки тӗплӗнрех пӗлме ҫамрӑк хастарсен пӗтӗмпе те ҫичӗ кун. Ачасен тунсӑхлама пӗр самант та вӑхӑт ҫук, мӗншӗн тесен кашни кун мероприятисемпе пуян. Республикӑри ытти лагерьсенче те канакансем хӑйсен вӑхӑтне усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Ҫӑлтӑрчӑк лагерьте ҫамрӑк ӳнерҫӗсем пуҫтарӑнчӗҫ, хӗвелти экологсем, ташлама юратакансем хӑйсен ӑсталӑхне «Жемчужина» лагерьте туптаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине вӗренесшӗн ҫунакан 40 ача вара Эткерте канчӗ. Пӗтӗмпе вара профильлӗ сменӑсенче кӑҫал 700 ача пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Чӑваш Енре юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗччен кӗр парнисем ярмӑркка ӗҫлет. Ӑна ятарласа хулара пурӑнакансем хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ пахча ҫимӗҫе йӳнӗ хакпа туянччӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Хуҫалӑхсем туса илнӗ паха та экологи тӗлӗшӗнчен таса продукцие йӳнӗпе сутаҫҫӗ кунта. Ярмӑркка кунӗсенче ҫулсеренех Шупашкарсем хӗл каҫмалӑх пахча ҫимӗҫ туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх таварне сутакансем валли ятарлӑ вырӑнсем уйӑрса панӑ. Вӗсем тӳлевсӗр. Кӗр парнисем ярмӑрккӑра хаксем хулари лавккарисенчен самай йӳнӗрех. Ватӑ тата сусӑр ҫынсем валли ятарлӑ пулӑшу та йӗркеленӗ. Вӗсене пахча ҫимӗҫе киле ҫитех тӳлевсӗр леҫсе параҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе ыранччен сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.